E 25 ngā hōia, Māori, Pākehā hoki, kua whakawhiwhia ki te Tohu Toa o Aotearoa, arā, i Uawa i te rohe o Te Tairāwhiti. He ika a Whiro no te 28 e whakamānawatia nei. Tino ataahua, tino ataahua, pēnei tonu te rā e whiti nei. Māna hoki nā hōia 25 e whakanui. Ko te mea mīharo, he whakanui i a Māori me te Pākehā anō hoki. Me hui tahi ka tika, me whāiti tahi ka tika. Nō te mea, whakamaumahara i tēnei rā, ehara i te mea mō tātou Māori anake, mō tātou katoa. Nā Te Ope Kātua ēnei tohu i whakamana i tērā tau mō nā hōia o te motu. Nō te hapori te whakaaro kia whakanuia rātou katoa ki te wāhi kotahi ki Puketāwae marae. I kite atu tātou te kaha rawa o ngā hoia e hoki atu i te kāinga. He mīharo anō hoki mō te whānau Kūtia, tokorima rātou i whakawhiwhia ki ēnei mētara. He take pai tēnā, take pai tēnā. He oko tamariki, he oko mokopuna, āe. I tua atu i tēnei, hei tā te toihau o te Poari o Nā Tamatoa, kotahi anake pea te hui e toe ana hei whakanui i te 28, arā ki te whakaae te Kaunihera o Turana ki te whakatū i tētahi whare pupuri i nā taona o te 28 ki reira. Kia oti mārika te whare, ā, ka hui mārika hei te hui whakamutunga o te 28. Koirā ngā tūmanako. Hei āpōpō hui tahi ai rātou me te kaunihera ki te kōrero anō i tēnei take. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.